sebelah itu tuh teman-teman lagi rapi. Tapi Menel 29, rimbangan yang ini yang banyak hari ini. Ada di depannya 08 tuh. Turun nih, terus kabur. Mau makan. Kopi lagi? Menol yang jemput Blok Besar 49 sama 93 kalau nggak salah itu. Nanti nunggunya di jalan utama itu aja sudah aman di situ. Terima kasih yang sudah like dan subscribe.